untuk menjawab semua tantangan dan rintangan dari masyarakat Kabupaten Polman, hajat hidup orang banyak untuk kepentingan umum, dan kami hanya butuh dukungan penuh masyarakat sekitar Watu, Kecamatan Gunungan, untuk mendukung program yang sangat luar biasa ini yang diluncurkan oleh Bupati Polewali Mandar, alat insinerator pembakaran. Jadi di sini di tempat TPST ada 3 yang dihasilkan: 1 pengolahan, 2 pengembosan, dan 3 pemusnahan. Ketika pengolahan seperti itu, kami sudah lakukan pemilahan, maka dari hasil 1 trek pemilahan kami sudah pernah hitung menghasilkan cuan sebesar 200.000 per 1 trek. Kali 16 trek di kantor kami sebanyak kurang lebih 3 juta kami mendapatkan uang pada waktu itu. Selanjutnya kita akan menuju ke pengembosan. Pengembosan itu sangat jelas terbukti dengan sisa-sisa ini pembakaran, maka kita akan jadikan pemusnahan. Selanjutnya inilah insinerator. Semua residu yang ada pasti akan masuk, dan inilah cara membuka di dalamnya. Maka masukkan lagi ke dalam, hati-hati dengan kita. Program ini sangat luar biasa. Ayo kami semua masyarakat Polewali Mandar dukung pemerintah Kabupaten Polewali Mandar untuk zero sampah tahun ke depan. Terima kasih. Polman lebih baik. Bisa gitu. Yes, bien, no, Tagalog.